Salam alaikum, مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. اليوم إن شاء الله حنبداو la série de virologie. Donc module de microbiologie. حنبداو le premier cours structure et classification des virus. Bon, لازم تعرفوا حاجة في الشابيتر تاع لي فيروس مقسم en deux. Donc la partie الأولى عفايس اللي يكونوا شغل général تاع كامل لي فيروس. Et la deuxième partie c'est la classification. Donc نحكموا نكلاسيو لي فيروس ونهضروا على كل فيروس en détail. ماشي كامل لي فيروس mais les plus fréquents ou les يديرونا des maladies les sont connus. D'accord? Voilà. Donc واش نعرفوا على لي فيروس؟ على بالنا بلي لي فيروس c'est des agents infectieux capables de pénétrer, diffuser et multiplier dans l'organisme hôte. Donc le virus donc هادو ما pénétrer, diffuser et tout حنشوفوهم en détail في la physiologie تاعهم, في la physiopathologie تاع les virus et se multiplier dans l'organisme hôte. On va voir بلي على بالنا déjà بلي le virus déjà la taille تاعو elle est très شغل بزاف صغيره. Donc tellement صغيره ما عندوش كامل الماتيريال pour se multiplier. D'accord? Donc هو اتكال اللي راح يتكل على اورغانيزم واحد اخر اللي حيعاونو pour se multiplier et باش يخدم le matériel باش يخدم les structures nécessaires. D'accord? نبداو les caractères communs. Donc عندنا structure spécifique. Le virus فيه واحد la structure spécifique اللي هي nucléocapside. Nucléocapside هي كلمة divisée en deux. فيها composée de deux éléments. Nucléo c'est l'acide nucléique et la capside c'est la capside. Comme c'est une qui va entourer le génome. D'accord? Les deux c'est des deux éléments obligatoires. معناتها ما كاش un virus sans les structures. كيما شفنا في في البكتيري ملي كاين des structures اللي يكونوا communes entre les bactéries. C'est l'enveloppe la membrane capsule, la membrane cytoplasmique, le génome qui est هنايا, etc. Donc les deux c'est deux éléments obligatoires pour le virus. معناتها كل ما كاش هذا معناتها ما كاش فيروس. OK. Pour le génome, عندنا un seul type, soit l'ADN, soit l'ARN. Mais يقدرش يكون les deux à la fois. Donc واحد فيهم. Donc l'ADN, soit qui est l'ADN, donc quand il va pénétrer dans la cellule hôte, donc avec l'ADN il va intégrer dans l'ADN de l'organisme. L'organisme les infecté يعني بزاف يعني soit végétal, soit animal, soit humain. D'accord? Et après هو حتى transcription etc. Et l'ARN عندنا زوج انواع تاع لي زاريان. هنا ماهيش مونسيوني في لو كور مي انا راح نقولها لكم باسكو elle est très très importante. هذه l'ARN مقسم en deux. نقولوا à polarité déjà quand on va faire la classification des virus كي نديروا l'identité تاع les virus حنهضروا بزاف دي كاركتيرستيك ونقولوا زعما نقولوا ARN polarité positive ou bien négative. D'accord? وشنو هي la différence entre polarité positive et polarité négative? Polarité positive, ça veut dire que l'ARN elle est messager. معناتها غير يدخل يقدروا directement on va faire la transcription. D'accord? Par contre, polarité négative لازم نجوزو على مرحلة انه نجوزو من l'ARN هذايا viral الى un ARN messager. D'accord? On va fabriquer un ARN messager pour نديرو la transcription. D'accord? كي تقولي هاد transcription et tout واش راح نديرو بها؟ راح هنايا la capside elle est de structure protéique. D'accord? Donc les structures protéiques نسحقوا le génome pour faire هادوما les protéines. D'accord? Donc voilà, c'est ça le rôle de génome ou تاني يعني باش c'est l'identité ou voilà تاع le virus. عندك troisième caractère c'est la réplication. معناتها عندنا un virus حيتولي fois 2 ماشي كيما لي بكتيري. لا بكتيري تقدر تكون بكتيري وحده تقسم لي en deux. D'accord?
Par contre le virus non, le virus il multiplie, d'accord. Et في هذه راح نسحقوا عفسه اللي اسمها le parasitisme intracellulaire obligatoire. هذه هي. Qu'est-ce que ça veut dire? معناتها le virus jamais ما يتملتبلي وحده. d'accord. لازم له يدخل في une cellule hôte اللي هي راح دير له la multiplication. باسكو علاش لو فيروس قلت لكم سي عنده لي طاي صغيره بزاف ما عندوش ثانيك لو ماتيريال de la fabrication la fabrication des protéines donc ما يقدرش il va se multiplier. d'accord. où il y a des virus ils sont tellement fragiles ما يقدروش même pas يعيشوا في le milieu extérieur. d'accord. donc voilà. donc le virus يدخل داخل la cellule ومن بعد لا سيلول يتعاونوا باش يملتيبليو زعما نقولوا يعطيني 10 دي فيروس كيما هذا الاول. داكور. دونك فوالا سي سا. باغ كونطخ كيما لا بكتيري كاين لي لا بكتيري تعيش وحدها وهي هي عندها لو ماتيريال وتعيش وحدها ميم في الميليو اكستيريور اكسيتيرا. داكور. دونك فوالا la spécificité de la cellule hôte c'est très simple. على بن le virus on a appelé la capside عندها des structures protéiques اللي نعيطوا لهم les antigènes. d'accord. les antigènes اللي هما راح يتعرفوا على les récepteurs des cellules ciblées ou les cellules hôtes. d'accord. donc chaque antigène عنده un récepteur يروح له شغل le clé هنايا سي كوم لو كلي. هنايا غير يصرى ان اكور معناتها يصرى التوافق البنيوي بيناتهم اوب ريكونيسونس تاع لي ريسبتور اوب يدخل للداخل. داكور. او va se multiplier. d'accord. par contre quand زعما عندنا ان اوتر اون اوتر سيلول ما عندهاش هذاك لو ريسبتور هذا لو فيروس ما يقدرش يدخل باسكو ما عندوش لو كلي تاع هاد لا سيلول. d'accord. donc voilà. ou bien كاين واحد لا ستركتور اللي ابري نهضروا عليها اللي هي لونفلوب. d'accord. هي لونفلوب. donc voilà اللي هي لونفلوب est un élément ماشي obligatoire. سي شغل ني با كونستون من داك يكون من داك ما يكونش. هي تانيك فيها كلكو بروتين دونك هي تكون من الفوق كامل فوق لا كابسيد. دونك كي تكون كاينه هي لي بروتين تاعها هما اللي حيتعرفوا سوا دي بروتين سوا دي غليكوبروتين. d'accord. voilà. c'est facile jusqu'à maintenant. d'accord. le virus بزاف سهل بارابور على بكتيري فريمون سهلين بزاف ما تراطيوهمش. شوفوا مي فيديو مع لو ريزومي ولا مع لو كور مع لي ديابو يكفوا باذن الله. دونك نحو ستركتور دي فيروس. نبداو اول عفسه بلو جينوم. الجينوم عندنا فيه دو كاركتيرستيك. عندنا لا ناتور اي ستركتور. عندك لا ناتور ادين ولا اريان كيما قلت لكم. لا دي ان يقدر يكون بيكاتينير معناتها دوبل بران. داكور. سي دوبل بران كومبليمونتير اكسيتيرا. باغ كونطخ لا دي ان سي ان سول بران كيما على بالنا في الهومان. Par contre, il y a des exceptions, d'accord. quelques familles de virus, les راح يكون l'ADN monocaténaire et l'ARN bicaténaire. D'accord. On va voir des exemples. Donc هنايا ماشي des exemples, c'est les exceptions, d'accord. معناتها غير هاد la famille وفي l'ADN غير هاد les deux familles. d'accord. كيما راكم تشوفوا هنايا c'est la classe de la famille, on peut dire, c'est Parvovirus. D'accord. Parvo, je fais le début, comme ça pareil. Parvo, qui m'a c'est un ADN, mais un seul brin. D'accord. Quand on a un double brin, on a 5 primes, 3 primes, tout complémentaire. D'accord. donc voilà. Je fais là Parvo. هنايا pour l'ARN bicaténaire كما كتشوفوا هنايا سي دوبل بران معناتها ان بران راهو هاك والبران راهو كومبليمونتير معاه. دونك هادوما نلقاوهم في لي دو فامي ريو
virus et Berna. Rio Berna. D'accord. Rio Berna. Donc voilà. نكملو هنايا pour la structure. Donc قلنا دوكا la structure ديال le génome. Donc عندنا 3. عندنا الاولى linéaire. عندنا circulaire معناتها le début يسخن على la fin. Et segmenté c'est des petits segments هكا. هذه généralement ما تكونش في l'ADN ماشي généralement donc تكون غير في l'ADN pardon. D'accord. هنايا عندكم des exemples. انايا حنوري لكم برك دي زيكزامبل. انا بور مو هادوما سون با ا ابروندر الشغل مع كاين نافونسيو في لي كور تاع لا كلاسيفيكاسيون تاع لي فيروس. كل فيروس تكون عنده ايدونتيتي راح نحفظوه كومبلي نحفظو اريان اديان ستركتور تاعو كيفاش شغل لو فوايي بور ما تحفظوش هكا يجيكم هكاك الكور واحد. دوك هذا كور فريمون ماشي تطولوا معاه تفهموا لي باز اي اوب لا سويت. داكوغ صح كامل سي في لا كلاسيفيكاسيون هادوما سي دي باز غير يعاونوكم باش تفهموا لا كلاسيفيكاسيون. داكوغ كي نقول لك انا فيروس اريان بي كاتينار نتاع على بالك بلي كاين غير مونو كاتينار كيما حنايا زعما في الاومان ايتو تقول او كيفاش ايتو كيفاش سيغمونتي كيفاش سيركولا فوايي. هذا هو لو بوت تاع هاد لي كور الاولانيين كانوا قادرين يصوتيو لكم ديريكتومون لي كلاسيفيكاسيون نقول لكم ديريكتومون لو فيروس الهيباتيت فوالا واش فيه اكسيتيرا. دونك هنا نوريكم دي زيكزامبل باش تشوفوا عليهم. دونك هذا بور لو روتافيروس. لو روتافيروس كيما راكم تشوفوا قلنا لا فورم لينيير فوالا لا فورم لينيير. هنايا عنده لو تيب اريان. Et pour l'hépatite B كيما راكم تشوفوا هنايا l'ADN circulaire. داكوغ واش فاو حاجه هاديه ادوها هكا قاعده ماشي قاعده انفورماسيون باردون. دونك غير l'hépatite B لي لو جينوم تاعو ADN باقي كامل اريان. دونك الA والسي والدي والاو كامل اريان. داكوغ دونك فوالا هادي شفاو عليها كي نلحقوا لو كور تاع l'hépatite. Et dernier exemple pour la structure segmentée. كيما راكم تشوفوا هنايا هامليك دي بتي سيغمون. دونك فوالا داري. دونك pour le moment je pense pour le génome c'est bon. شوفوا وحنا نديرو في لا ستركتور ندخلو شويه في لا كلاسيفيكاسيون باش تجينا سهله. انا دوكا في الفيروس تاعي كي عندي لا كارت ديدونتيتي تاع لو فيروس تاعي داكوغ خلونا بهذيك لا فامي لو جور اكسيتيرا. دوك ابري اون فا لي فوار داكوغ. مي انايا في لا كلاسيفيكاسيون كيفاش ندير اول حاجه لو فيروس كيف كنعرفو نقول اسكو اديان ولا اريان. هذه حاجه الاولى داكوغ. موراها وين رانا بي ولا مونو نزيدها اريان اريان مونو بي ولا اديان مونو او بي داكوغ سا ديبو. اي عندنا اون اكسبسيون بور لاريان قلنا ابولاريتي بوزيتيف ولا نيجاتيف. ومن بعد نقولوا لينيير ولا سيركولير ولا سيغمونتي. فوالا هذا كامل كي نديرو كي نعرفوا لو فيروس تاعنا كوتي جينوم داكوغ. دونك فوالا لا كلاسيفيكاسيون في ديبي تاعها رانا درناه. نروحو دوكا الدوزيام باردون élément les obligatoires. C'est la capside. La capside, elle est de structure polymérisée, donc c'est un ensemble des sous-unités protéiques, les capsomères. ديما كي نشوفوا عبسه دي سوزونيتي نحكموا الكلمه ونديروا مير à la fin. D'accord. المهم donc c'est des sous-unités protéiques normales. D'accord. Ils sont très stables. Ils sont très stables pour la protection, donc le rôle la protection de génome. D'accord. Le génome, donc la capside علاش جات عندك le génome. La capside هي اللي راح تحمينا le génome. D'accord. Voilà. C'est deuxième rôle, c'est l'attachement à la cellule hôte. Pour les virus, ne sont pas enveloppés. Et pour l'enveloppe, généralement la capside تحتدي pardon كي تكون عندنا enveloppe, l'enveloppe تحتدي les rôles تاع la capside, soit pour l'attachement et soit pour même la présence des les antigènes كيما قلنا عليهم. Donc voilà, c'est les antigènes اللي حيديرونا la reconnaissance avec la cellule hôte. Pour la capside تانيك عندنا deux types. عندنا
cubique, donc la forme cubique, ou bien hélicoïdale. D'accord? Pour cubique, c'est pas vraiment un cube. Donc, هو يجي du forme donc نوري لكم عندنا شفاو هادية 20 faces 20 faces 12 sommets et 30 arêtes. Donc voilà les faces, voilà les arêtes, c'est les bords qui se roulent. Et maintenant les sommets, les sommets pardon. Et voilà, c'est ça la forme cubique. Il y a des exemples pour vraiment les plus grands et les plus petits. ما يهمناش vraiment بزاف باش تشوفوا عليه برك les adénovirus c'est les plus grands virus à symétrie cubique. D'accord? Voilà. Pour hélicoïdal راح تجي هكذا. D'accord? هو il va entourer le génome ماشي كيما كوبيك le génome يكون لداخل ما يهمش كيفاش يكون. Par contre hélicoïdal هاوليك زعما نقولوا c'est ça le génome et من الفوق راح يكون هكذا كامل مغطي تكون مغطيه على كابسيد. داكور نوريكم التصويره اللي تبان فريمون خير. دونك هادي فليكسيبل اي سوبل توجور انفلوبي. دونك نشوفوا هنايا قالوا باللي لي كابسيد اللي يكونوا اليكويدال توجور انفلوبي. داكور باغ كونطخ لي كوبيك سا ديبون شغل كل خطره كيفاش. اون فا فوار ان اكزامبل. Donc voilà le schéma hadaya pour le virus paramyxovirus. D'accord? Je vous lis là. Tu vois le pardon. كما كتشوفوا هنايا هذا le petit هذاك en noir c'est ça le génome. D'accord? Et hadaya en vert c'est la capside. Et hadaya en tour c'est l'enveloppe. D'accord? فهمتوا c'est quoi hélicoïdal entouré de génome etc. Et qu'il y a plusieurs formes bien sûr ماشي معناتها hélicoïdal يكون غير هذيك la forme. Et هذه هي. Et voilà pour la forme la capside complexe. D'accord? كيما هنا كتشوفوا دونك هنايا عندنا hélicoïdal هنايا كوبيك ولا ايكو زاديريك اي هنايا كيما كتشوفوا كومبلكس معناتها عندنا لي دو. اوكي نروح لو dernier élément اللي n'est pas constant معناتها منلقاوش كامل لي فيروس سي l'enveloppe a des compositions lipido-glucoprotéiques donc مخلطه. داكور هاد l'enveloppe كي تكون كاينه راح دير غير راح تولي يعني لو فيروس حيولي بلو فراجيل ماشي كيما داروا في بالكم بيقولوا enveloppe زعما حد تشدو كتار etc. Donc la formation de cette enveloppe كيفاش حتكون par bourgeonnement à travers les membranes, donc soit membrane plasmique, nucléaire ou bien de l'appareil de Golgi ou la réticule. Donc l'appareil a vraiment les lipides, d'accord? Parce que les membranes prédominent les lipides, d'accord? Donc les protéines et les lipides et les protéines اللي يكونوا déjà مخدومين. donc عندك le génome هذايا عنده déjà les gènes تاع les protéines اللي حيكونوا في la capside et l'enveloppe. D'accord? Donc voilà, donc la formation حتكون de la capside et des protéines de la capside et de l'enveloppe. D'accord? Et le glucose راح يكون ajouté généralement في les protéines. donc حيكون glycoprotéines. Donc les modifications post-traditionnelles à la بالي نزيدو des chaînes de glucidiques les protéines. D'accord? Donc voilà, c'est ça. Donc voilà, le rôle de cette enveloppe قلنا تقدر تدي le rôle de la capside l'attachement et les antigènes. D'accord? Et la morphologie حتعطي une morphologie bien pour le virus كيما شفتو قبيله le virus اللي جايه على كابسيد الكويدا شفتو كيفاش جاي. باغ كونطخ هذيك لونفلوب عطاتلو فريمون اون مورفولوجي مليحه. داكور اي بيان عندنا دي انزيم اكسيتيرا. دونك فوالا ان غرو
دونك لحقنا لا فان تاع لا ستركتور اكسيتيرا. نورمالمون سي كلير حتى لهنايا داكور. دونك فوالا هادوما دي زيكزامبل اكسيتيرا فريمون سون با فريمون ا ابروندر كوم ا فور ا ميزور نشوفهم في لا كلاسيفيكاسيون. قعدت لنا غير هاد لا بارتي علي فاسيل فريمون. دونك لي دونديتي كما قلت لكم فامي سو فامي جور اكسيتيرا. ومن بعد نقولوا اريان ولا اديان مونو ولا بي اريان قلنا نقولوا ابولاريتي بوزيتيف ولا نيجاتيف. ومن بعد نقولوا الستركتور لينير ou bien circulaire ولا سيغمونتي. نقولوا اكابسيد الكويدال كوبيك ولا كومبلكس. ومن بعد نقولوا انفلوبي ولا نون انفلوبي نو. pour la taille des virus ça dépend من داك نديروها في الديبي نقولوا virus à grande taille ولا petite taille ولا ça dépend. D'accord. La stratégie de multiplication inchallah راح نشوفوها في le prochain cours. D'accord. Mode de transmission ça dépend تانيك. D'accord. ماشي زعما حيدخل مع l'identité vraiment. Voilà. هذه هي parce que كاين des modes de كاين des virus اللي عندهم بزاف les modes de transmission. D'accord. Donc voilà. هذا ما كان